korda tõmbas sukka. Liug enda juude vanni tuppa. Kus õhtuse peo jaksta peseb oma tukka. Ta ei tunne minu silmi oma kuklad. Olen kärbes. See on minu tuba, ringi lendamiseks ei pea küsima ma luba. Sina oled see, kes kolis minu maja. Vastu tasuks pilastan sumo siis aia. Ja kui sa oled, ma nuusutan sul lõhnavet. Kui segi pea mul lööb, mul järglasi on 500. Su sööb kogu maadumis rada. Ja öösel siis, kui sa magad, magad. No mine, miks sa pead selle piitsaga mul näos niimoodi vehkima? Kas sa tahab, mis sa rõve putub, kas... Kas sa näed ka minu praegus hinge nõrgust, kus sa vaatad? Levota teota, irvita minuga, koputa titulituta, sa teistega kanguta edasi selgroota, emosid lõpeta, kohe selle liivjannut. Ma ütlen sulle, kus oli teile, me tegid nüüd vaid, kui sul kästakse. Ma tean küll, ma jälgin sind kogu aeg ju. Ülevalt, ülevalt poolt. No jalt ka.